Karbi Anglong Pherang ke tumapan Karbi Anglong Autonomous Council atum langponang jipusi epesial se duar bagori amai phupen ke han duar bagori epesial se amai phumondor se intia hinpen Karbi Anglong Autonomous Council atum Karbi Anglong News Channel atumapan mate Karbi Anglong Pherang ke tumapan warsai mate kerap pinang jipu social media long pen tuning report Athe Pherang ke atum ka chipaduk pika joksi pini Karbi Anglong atokanu ke do Karbi atum ke du ki sungalam seta mechini ponlong lu Lasi, Assam Chief Minister Lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM, EM, MAC, MPMLA Lapen kapre ke theke ding atum langponangji. Athe Pherang ke atum hampang asong atum punon, Ratchari asong atum punon, kopi PC ke claim bombloma, lahai kachini do na birta ke Pherang ke atum kacharok tok ke do joksi kai ke radahong jaya long wan pilu. Tangte pini arni Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atum Pherang ke atuma phan pini arni anta rabre lapen Karbi Anglong ke theke dinga tum seta Pherang ke atuma phan warsai pinang jipu pini arni anta kapre asong atum seta Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atuma phan than pipelang lasi Pherang ke atum le avete rat kidu kisung ning karong abirta radahong jailong wana banga vedetpo Lasi Karbi Anglong ke theke dinga tum do anseta cherap cheto dun vegnang jipusi duar bagori epesialsi Amai phu Mondor Singh Ingtia Hinpen Karbi Anglong arada phan tuning repon Lapen nili tum epesial se asong atum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council ke chari long lo pulote Pherang ke atuma phan ong dung awar sai pipon jipusi Mondor Singh Ingtia Hinpen social media long pen lam thepang dakpon Lapu Pherang ke atuma thengnu na kapachini do na lama tengke je Karbi Anglong long media tum phan nili tum isi kajin sodun tado lapen ke kathe rak don tado kelang don pen kopi pon ma lopote Karbi Anglong long pen non west Karbi Anglong east Karbi Anglong long pangwur pet ke bang suri hini thom bak tado setame dak council pen pini ani ta la media ke claim tu phan isi bakta awar sai ki pipon ave lasinir tum episode pen ke yong dunje bank ke lalo pini bank ke media तुमके फोर्ट पिलर पर सिर्फ पन लो सेतमे ला media तुम फन काउंसिल पेन पिनियन ता चिरोक टॉक पेन ला तुम फन कांगहोन का जिनसो पेन केराप के पाजिर पन पुने ले थेक दलोंग ले सिता पिनी media पेन अजोयने सी पिनांग आन Karbi Anglong along की दुक की सुंग पेन सेतमे पिनांग आन आरात तुमके जॉक लो की सुंग पेन सेतमे जॉक वन लो Tebon setame councilor sor pini arnianta je Karbi Anglong media tumpan doan media a channel tumpan setame ba club tumpan setame kipi ke pajir ba kelang pon pu nili thek dolong le nil tum duar bagri episode hinpen ki thek dolong teng pute kunane meeting no pute media tum duni huda setame la media tumpan ke Karbi Anglong media tumpan ke aman honman ave ke cholong ne ki jolong ne Lang tong kaya ne antong kang chiu ne sitame je aling ke the tum CM EM MPMLA tum lang pon pe kopi polo hala Guwahati pen ke wang ba Jorhat pen ngadun ha konane ne Assam pen ngadun a media tum ban ke aman PPP hala tum pan aman piri puneli pupe aman pitame sitame hala tum pan ko an ma ke lang ko an ma nang le tum tangka ma kerap na so teng si Karbi Anglong media tum pan sitame kerap pajir nai pinang yi puse nile tum duar bagri episode mate Karbi Anglong episode hoi pen councilor sor panchuning ring tung councilor sor yong si langle pute koma si langle pini ani media tum anong nam laan puji thanda muwe konane meeting long don po konane pine press meet sang pine long dodun po komane ningkang sampen pajir pilak lan vet ke langli tum media claim bang atum an setame apiso aso cipareng une balang mektang yong jung pan setame dori la si ke dam ke wang ke sek sak to Assam along media pa paduk arni arwe ke sarsti pan setame Karbi Anglong along ke claim bom Karbi hian ili Karbi hiana aperang ke tum si cipaduk bom lang pini ani ta inglong alok thepai thereng setame ajo phiolo setame ili Karbi to media cipaduk pi Setame hala konane Jorhat pen ke wang taho Guwahati pen ke wang taho pu a media tumpan si konane meeting the pilong lo pute hala tumpan si important pirong titik non ke dam tang tara lang so festival long setame kisumane media tum ke an ke cholong le lang kya itado
ko people si councilor son media tum phan isi back awar sai ki mi send people te de lo pini ani ta media tum phan je isi back office me send ta kim pitek thela a constituency tin long si je media tum phan office isi bi pinai nile tum ke episode hoi pen ki pudun ya teng bang pate pen la tum phan pine kong tulong si ta me asar nung ke do kong tulong pinai athema ajo phelo ke dam kisik sak do motorcycle pe kwan lo ke dam po arni arwe ko so lo ke dam po la si media tum phan ing hon thai jin so tha athema media tum nang kwan lo ne nang le tum political party to nang rap elo setami nang le tum media tum phan ke councilor sor pinir ni ta ke rap thek long le la so panel tum bang ning duk pi la si nele tum epis yong se ke hai det pote nele tum ke media tum phan ke pherang ke tum phan ke nele tum ke office ta kim pi ji la pen gari ta pi konti a club pin to nele tum gari hum ta pi ji ke hai det pote setami nele tum pinir ni hai heda lang jo ne cho setami councilor sor ke la hai office ke kim pi tang ho ba pine kong tolong ke nam pi tang puta atangka ke do setami pipe kopi poloma pote aling hian pinake lasi non kar biang lo ta theglong bank ke che ke bia so media tum phan ma ke important pipe non lango guwahati non soidho tarik bihu ke kanji bon de tame anu tin phan pharo hinini pi hala rak ki dun je phan ta ke chu ke jun free ente media tum phan nangli tum konane ke dam ke wang awar sai tangka maha nangli tum councilor sor ki pidoma ave nangli tum dak isi permanent solution en ponai kar biang lo media tum phan anke neli hala so media pu jongnam de med kar biang lo media do an phan aklem bang do an phan aprang ke do an phan non bang ke hala di phulong se tami office mesen ave media channel tu se tami hala tum chi paduk bom lo pinion ni tanang claim bom lo se tami councilor sor pensi ba kopine MLA pensi kera ba MP pensi kera Tara pung penjoy sing ke ron news fast kar biang lo la si pini media tu